Sulat min si Yakub. Yakub bab dakayo. Sulat itu min aku si Yakub, sosoan Tuhan makasi Isa Almasih panghutam. Magadat ako makaam sa kapagkahiku Yahudi. Suku Tuhan apulak-palik makaluhaan dunya. Sagadaraнаkan ku bangkam talua kasukalan indaginis subay kam kinogan. Sabab katawaan bi bang pangandolbi pinalabayan kasukalan bukay mananbi, gompain pasong tatasbi anandalan ay. Puspusin bi kosogbi anandalan kasukalan bo supaya kam asangpot makaul makapiil. Mahalam aniya kulangbi. Sago bang aniya makaam akulang pangitauna subay iya angamu-ngamu ni Tuhan. At itanto iya kabuanan pangitao sabab magmura asal Tuhan maa kamemon. Mbal ya anandal bang pangamuan. Sagwa bang kam ganta angamu ay ni Tuhan subay kam amannal maiya mahalam aniya pagdua-duabi. Sa suku magang-ang pangandolbi ni Tuhan, ibarat kam sa halgoyak tabua pepi ito baliw. Da kam aholat pinasambutan ay pangho. Sabab banga magdua-dua pikilan na mbalahan tap pamikil na. Bangso pa maaniya pagkahita sod si Isa kamiskinan, subay ya kinogan sabab pinalanga duya Tuhan. Tamikyan na bang aniya aasod si Isa tagakaraya, subay ya kinogan bang pinareo Tuhan, sabab minsan naadayahan pahalam du isab ibarat sumping kasagmutan. Makasilak pa in ulaw, magtuy adanos kasagmutan pasulaw he. Apakpak sumping na ti pahalam bay manis na, wate du isa banga adayahan. Kusog-kusogan pa in iya ang usaha, amatay du iya at ikabahan du pagusahana. Ahaya du kahapan abang umbal alungay pangandor na minsan iya anandalan kasukalan. Sabab na bang umbal apinda pangandor na minsan madeom kasukalan pinaniaan du iya kalumkakkal ni kasaumulan. Yan na ito tumbas panganjanji Tuhan masasuko ala sama iya. Bangkam ganta sinasat maghinang laat daabingin bituhan. Daayuk bituhan iya anasat kaam inan. Sabab intuhan embal tasasat maka embal isab iya anasat. Sagot napsu manusia iya amuamua iya maghinang kalaatan. Napsu na salit dalil umpan angati iya maghinang dusa. Matagnaan na aniya kinanapsuan amadeom pikilan na sadya. Embal atugol magbuwa du napsu inan, dari dusa iya buwa na. Bangkaruhunan dusa inan nalka iya kamatihan na. Angkan na sagadanakan kalasahan ko. Daa palinguhun bi pikilan bi. Sakalijiki kamemon makaay halam aniya sala na, ya pamuan kitam patulon asal min sulga, min Tuhan magpapanjari sa kasawa ya anahaya mabetong langit. Magkapinda sawa inan, sago umbal magkapinda Tuhan makaembal amuan landung. Min kabayaan na angkan kitam nihinang anak na pagkakahagad tam lapal palman na. Ya kabayaan na in kitam saga anak na subay pinabangsa, labigi min bangsa ay bay papanjari na. Amay-amay sagadanakan kalasahan ko, subay kitam pakale pahap, makasubay embal magdayday amisala. Subay kitam embal alakas angastol. Sabab bang angastol, embal tahinang na sagahinang ahap ya kinabayaan Tuhan. Angkan subay laananbi kamemon ya makalumo ataybi. Makasubay bahanbi sagahinang alaat, ya mamarahi heka na ilo. Pareunbi ataybi tuju ni Tuhan, maka taymaunbi lapal palman na, ya salit dalil binhi tinano me na madeom pangatayanbi. Sabab palman Tuhan ya sababan na angkan kam lapasan min hukuman dusa. Daa kam halakale mapalman Tuhan, ikutunbi panhoan na, bangkale bi bo umbal hinangbi, angakkalan kam dibi. Bangaagan tahal akale mapalman Tuhan, bo umbal amea mapanhoan na, inan ibarat ananding pangluhan na masamin. Aubus pa ine na ananding, alaan iya min ataginaan, at itakalipat na magtuy bang botingga pangluhan na. Sa amin ito ibarat sara Tuhan, yahala maniya sala na. Sara makapaluhaya mamanusia. Makaanganda masamin ito, ibarat ngaji na pain masara inan. Mbal takalipat na, sago binea na bay taadji na. Jari tantu iya kabuanan kahapan Tuhan, minsan ay hinang na. Bang aniya mikilan di na, in iya balagama, bumbal tapagat na dala na amis salaalaat, hinan ang akkalan di na. Halam aniya kapusan pag-agama na. Bang mamatam Tuhan, yan na ito pag-agama halam aniya lamud na alaat. Kaisa na,
Subay tabang ta saga anak ilo makasagabalo denda bang sigam madayom kasigpitan. Karuana subay kita ang halian dita bo kita embal tabawa anunuran saga adat alaat may tumadunya. Yakub bab 2. Sagada ranakanku, pagkakam amea masi Isa almasih, ya panghutam bangsahan, subay embal papagbiddabi, aamin sansay na. So pama, aniya duwangan aapasod ni Diyong pagtimukan bi, dakay inandayahan, magsingsing bulawan, maka magsemek ahalga, bo dakay inan miskin endang asal semek na. So pama palabi pagadat bi maaahalga semek na, at tiyuk bi maiya. Tuan, aningko ka kono matingkoan ahapitu. Sagoyuk bi niya amiskine. Anengge sadya ka mailu. Atawa, aningko ka maitu malantay, maatag tapeku. Nabang buate hinangbi, asa kam, pagka papagbiddabi saga pagkahibi bebeyaan si Isa. Alat deong pikilanbi, pagkayukbi, alanga dakayo, bo areo dakayo. Pakale kam saga daranakanku kinalasahan. Tapene asale Tuhan saga aa ya binista miskin madunya itu. Bo ania karaya sigam benal hatina pangandol sigam maiya. Penene isab sigam bo binuanan pasukuan madayong pagparintahan na. Buat asal panganjanji na masasuku alasahan iya. Sago ilu pagtunggingan bi saga aa miskin. Say baha anigpitan kaam. Makasay anukbalan kaam ni pagsaraan, aadayahan ko he. Say baha amisalahan laat, mapasal on bangsahan, ya pangon tagsuku makaam, aadayahan. Ahap hinangbi bang beabi toongan sara Tuhan, sara umuda kayo. Tasulat asal sara itu madayom kitab, ya yuki. Kalasahin bi pagkahibi buat bi alasahan baranbi. Sago bang papagbiddabi yaa masababluana, makarusa kam, makataluwa kam hukuman, sabab langgal sara kam. Sara Tuhan itu, minsan bogbogan bi kahikaan na, bopain lakaran bi halda kayo, talanggal bidu kamemon na. Sabab yuk Tuhan madayom sara na. Daa ka ngaliulakad ni enggay ka paghula no. Makayuk na isab. Daa ka mapatay. Manjari minsan kam embal ang aliulakad, bo mapatay kam, masidu talanggalbi sara Tuhan. Subay kitam ahantap makaul makapiil, sabab sinara kitam masara iya makabuan kalimayahan. Sabab bang Tuhan niya ang ahukum mamanusia, bo ani halam bay maase, mapagkahina, embaldu isab kinasean Tuhan. Sagwa bang maase mapagkahina, embalya tinaw sinara, sabab maase du Tuhan maiya. Sagadaw ranakanku, bang ania aganta ahaling in iya angandol matuhan, bo embal talua sagahinang na, pangandol na inan halam ania pusna, makahalam ania dapat makalapas iya min hukuman dusa. So pama ania pagkahibi bebean si Isa, kulang kabus mapanemek maka mapagkakan, ay kapusan na bang halyuk bi ni sigam, murah-murahan bang pain ahap kahalanbi. Magsemek kam akapal, bo kam embal ni hagut. Amangan kam pahap, bang kam hal amis salah sadya, bo embal amuan ay panabangbi kulang kabus sigam, natan tu halam anya pusna. Damikian na bang takdil ni pangandol, bang yukbi in kaam angandol matuhan, bo halam anya hinangbi ahap tumabea, embal benal pangandolbi. Kalu ania angan jawab, yuki, ania angandol matuhan, ania maghinang kahapan, na bang bote panganjawab na, buat itu panambungku. Pandain ako pangandol no, mahalam ania hinang tumabea tanda saksi, ati pandaan ta ka pangandolku, luas bin kahinanganku ahap. Amenal kabaha intuhan da kayo do, na ahap isab. Sago minsan saga saitan, amenal isab sigam, intuhan da kayo do, ati amidpid sigam sabab mintaw sigam. Dupang pahap ka, bilay ka baha kabanalan pasal pangandol ta, halaman niya pusna, bang umbal pinabayaan kahinangan ahap, pikilon si Ibrahim, yakam bomboantam. Ang kanya bay binistabon tole Tuhan, masabab tahinang na panoan Tuhan. Bay tukbalan na ni Tuhan anak na si Isaak,
pinatnae na madiyata batu pagkulban. Mbal bahat tahatino, ya pangandol si Ibrahim inan, bay magbeya makahinang na. Minhinang na angkan jukup pangandol na matuhan. Jari tahatita na inbay tasulat madam kitab pasal si Ibrahim, yayuk i. Si Ibrahim bay amennal matuhan, ati binista iya abonto le Tuhan sabab min kapamennal na. Angkan iya bay kaonan bagay Tuhan. Na, minne katauan nu, in kita mito binista abon tole Tuhan, bang ania isa binang ta ahap. Mbal jukup bang kita hal angandol. In pangandol ta, subay magbeya makahinang ta. Buat te isab si Rahab, denda pagtatambahan, mamasa awal e. Sago binista iya abon tole Tuhan masabab hinang na ahap. Bay patuntul na sa gamata-mata bangsa Israel, bay pinaan ang nyata lahat na. Pinanduan sigae na lansad di pamolean siga. Manjari in pangandol ta matuhan sa pantun baran. Amatay bang halam aniya na pasna. Damikian na pangandol ta matuhan. Amatay isa bang halam aniya kahinangan ahap tumabeya. Yakub bab 3. Sagada ranakanku, subay embal aheka min kaam angangut ni hinang guru. Sabab katawan bi in kami sagaguru, bang asa pamandu kami, labi abuhat in hukuman ya pinatnaan kami Tuhan min sagaa nga ikaguru. In kita manusia araran magkasa, bang ania embal toongan asa, mabisalana, tubus na inan makaul makapiil. Maka kapagagihan na kabayaan baran na, ya dalil na kakang kura. Sangunan ta, kakang itu ni buwa kura, boa mea mapanohoan ta, ati kapagbayaan ta pingga-pingga. Dalil na isa bansan makapal lehaan. Minsan ahea baran kapal, maka minsan akosog baliyu, maka minsan ariki isa bansan, in kapal inan taboa patuju pingga-pingga, ya kinabayaan amansan. Buate isab hatulan delata itu. Minsan benal ariki, tantu ahea hinang na. Pikilun bi api. Minsan halkeat ariki, tantu makaraletan gulangan aluha. Nah, api itu pangandalilan delata. Sabab delata ia makatagnaan ginisan kalaatan. Dakayu du delak mabaranta, sago bang itu palagtik na, taboa katibukan baranta ni kalaatan. Pegol ta'alum, in delata itu amuanan kita kasusahan. Ya dalil na api, luas bay minalka. Binangsa kaginisan, sa tua talun makamanuk-manuk, daing isab makasowa, takole pinagbayaan manusia. Sagwa dela itu, halaman niya makapagbayaan iya. Halaman niya hondongan laat na, apeno asal lasun makapatay. Delata ya ginuna pamujita panghuta Tuhan, ya matam. Maka delata isa ya ginuna panuknata pagkahita manusia, ya bay pinapanjari Tuhan mabuat kajarihan na. Hatina dakay duboa iya paluasan bisala pamuji, maka bisala panukna. Sagada ranakanku subay kita daa buat te. Ania baha bohe ahap maka bohe atebag, magbea paluas iminda kayu tuburan. Tantu halam. Sagada ranakanku, ania baha kayu igira, amuan buah jaitun. Ania baha bahan anggul, amuan buah igira. Tantu halam. Demikian na, mbal ka makasauk bohe ahap min pagbohean atebag. Bang ania mailu makaam, alalom pangitauna, makaahap panghatina, subay manyatakan makahap tebong aahilu, in iya taga pangitao. Subay areo pangatayan na, makasubay alalom pikilan na, bo maghinang ahap. Sago ka amilu, bang alat dom hunahunabi, bo ka mangandalit masehebi, makabanghal kahapan baranbi ya kanalbi, daa ka magbantug-bantug dibi, in kaam taga katao. Daa paliluhin bi dusabi, min dunya saja sa gahona-hona buat te, min pikiran manusia maka min saitan. Nggay ka buat te bang pangitao min Tuhan. Sabab maingga-maingga lahat, bang aniya sa gaaana angan daliit, makahal anganal makahapan baran sigam, tantu aniya mainaan kasasawan, makaginisan laat kamemon. Sago bang aat taga pangitao min Tuhan,
Batito kahalan na, kaysa na halam aniya tama katay na. Karuana, aluwa iya binua magsulot bang aniya pagsagaan. Ahap buhan na niya akamemon, maka ahanunus iya. Maasa iya, makabiyak sa iya maghinang ahap mapagkahina. Magtalua hinang na makaling buwa na, makaambal iya mapagbidaa minsan say. Sa suku mapagkahap sehe na, salidalil magtanom. Kabuntulan atay yata namin tinanom na, pagkapatisuluton iya, makaambal pangalulugat. Yakub bab 4. Ay poon na angkan kam araran magsaga, makamaglugat. Minapsubi ko ilu, ya magkosog-kosogan na pain madam ataybi. Aniya kabayan bi sa goembar taabi, angkan kam bilahi mapatay. Aniya kanapsuhan bi sa goembal kam karulan, angkan kam magsaga makamagbono. Embal kam pinaniyaan ay iya kabayaan bi, sabab embal kam angamu ni Tuhan. Maka minsan isa pamu bi, embal kam binuanan sabab alaat kokbi. Tuod kam bilahi magpanulnapsu bi, angkan kam angamu. Kaam ilu sali sa pantun angaliulakad ninggay kapaghola na. Halam ba katawan bi, sa suku amanuyo makalaatan ay madunya itu, kabinsihan na Tuhan. Maka sa suku kaamuhan maadat tabiat, ya sinunuran madunya itu, pantahan na Tuhan. Maray panganal bi, mbal benal yata sulat mariom kitab, ya yuki. Inginhawa ba'y pinatan na Tuhan mariom baranta akosog asal magnapsu. Sago akosog lagi tabang Tuhan makita, minsa ganapsu ya amua baranta, buat beta sulat mariom kitab, ya yuki. Sinaga Tuhan saga alang atay na, sago tinabangan na saga aaryo atay na. Angkan kam subay magmaluloy sadya, makabayaan Tuhan. Pagatunbi na kurasaitan ati alahi du iya min kaam. Pasekot kam ni Tuhan, ati sinekot kam isabe na. Kaam sagadusahan ilu, bahinbi sagahinangbi alaat. Kaam isab, ya embal magtalua hinangbi makalingbi, susihunbi deom ataybi. Kasukalinbi saga kalaatan ya tahinangbi. Magkanukaan kam maka magtangis. Ya pagtituabi makakakoganbi subay pininda ni kasusahan. Pareunbi ataybi tudyo ni panghu ati pinalanga du kame na. Sagada ronakanku daa ka mangalimot kasehaanbi. Sabab sa suku ang alimot atawa anoway danakan na bebean si isa, sali sana Tuhan makakahandak na yasway na. Jadi bangkam ganta anoway kahandak Tuhan, tantu mbal beabi sabab yukbi aniya sa na. Da kayo-kayo Tuhan niya amatna sara maka nga hukum. Tunggal du iya ang lapas makatunggal iya amuwa ni kamulahan. Angkan halaman niya kapatutbi anuay pagkahibi manusia. Pakale kam sa suku kam magpangupama pasal elaw sinong. Yukbi salung atawa simudday pehedu kami ni daira inaan at ipahanti kami dan tahun mainaan maglito supaya ahekasin paluntungan kami. Malaingkan mbal katawan bi bang ay patagka ni kaam salung. Kalumbi madunya itu salit dalil husbu. Day-day du tanda magtuy palanyap. Angkan subay buat titu pahlingbi. Bang min kabayan panghu, alumgi kami ati makahinang itu ini. Tago kaam ilu alang ataybi makabuhan kam. Buarapun in pag-abu buat tilu alaat kamemon. Manjari say-say atawan hinang ahap, boembal hinang na tagadusa du iya. Yakub bab 5. Na kaam saga aadayahan, pakale na kam maaku. Subay kam magpanangis, subay kam maglemong, masabab kasukalan yasong patekka ni kaam. Magkaat na artabi, maka semekbi ahap, aubus bay kinakan e ulat. Saga bulawan bi makapilakbi, anawasa na madeom tauan. Jari in sawasa inan tanda saksi in kaam bay anipun arta paheka maelaw kahinapusan dunya itu. Sakataka in artabi inan sa pantun api amangan isibi. Dayahan kam, sago halam kagajihan bi sagaa maghinang makahumaan bi. Kalihun bi pangandahing sagaa bay soho bi animuk buwa mintana bi.
waay pasampay pangandahing sigam ni Tuhan sangat kawasa. Kaam sa gadayahan, kabiaksahan kam maghap palasahan makaangandulan napsubi. Ibarat kam sapi hal hamahambog dina, bombal katawan na song waktu panumbali iya. Bayhukum bi makapapatay bi, sagaa halam tagadusa, minsan sigam halam bay anagga kaam. Angkan na sagadaranakan ko, tatasinbi ay makanikaam sa tegol embal pabing panghutam si Isa Almasi. Pikilun biya maghuma, at tatas siya ang agaran waktu pagbuwa tanana, sabab ahalga asal buwa na maiya. Embal ya sinumo ang agaran kategka ulan pag-araro, makaulan pamatahak pay. Damikian na isab kaam, subay kam embal sinumo ang agad. Pagutun bi atay bi sabab asekot na waktu papiito panghutam. Sagada ranakan ko, daa pagmusmurin bi sehebi bebeyaan si Isa Almasi, bukam embal taluwa hukuman Tuhan. Ilu na iya maguhukum, asekot na toongan. Sagada ranakan ko, pikilun bi sa ganabi, yabay amoa lapal deo min panghu, mama sa awale. Panunurin bi sigam, pagka sigam bay atuyo ang iman madeom kabinasahan. Bang mabistahan ta, tagakahapan asal sa gaa makatatas buat te. Takalebi pasal kasandal si Ayub waktu na madeom kasusahan. Katauan bi isab, kaumaujuran na, ahap bay panungbas panghu maiya. Sabab lando pati aseun makapatilasahon panghutam. Sagada ranakan ko, ahaga pamitua ko ito min kamemon. Bangania bisalabi, daa ka magsapa. Daa si bahutun bi sulga atawa dunya, atawa ay saddi pagsapahan bi. Magaho sadya kam bang subay aho, magembal isa bang subay embal. Daa palabihun bi minnebo kam embal taluwa hukuman Tuhan. Abila ania may lumakaam, tekahan kasusahan, subay iya angamu tabang ni Tuhan. Abila isab ania makaam kinogan, subay iya angalang sa gakalangan pamuji na Tuhan. Abila ania makaam tagasaki, subay tambukuan na saga pagmatoahan mapalimpunan si Isa Almasi mailu. Ati saga matoa inan subay angamu-ngamu ni Tuhan, maka mainaanan aasakihan, maka subay sigam anapuiya makainselan, masalta sigam anabut on panghutam. Manjari itu, bang sigam angamu-ngamu bo ahogot asal pangandol sigam matuhan, ainan kaulian du. Niulian du iya panghu. Maka bang ania dusana, niampun du. Ang kanyuk kumakaam. Magpasabenal kam pasal sagadu sabi, ni pagkahibi bebeyaan si Isa Almasi. Amuin bi isab tabang ni Tuhan, masabab pagkahibi dangan makadangan, bo supaya kam kaulian. Banga abontol ang amu ni Tuhan mindam atay na, abarakat toongan pangamu na. Sinabi Elijah manusia du buat kitam. Bayi anabut Tuhan mindam atay na mamasa awale, ang amu subay embal ang ulan. Jari halam toongan ania ulan amatak nilahat inan, madeom 3 tahun makatonga. Puase bay iya ang ngamu pabalik subay ania ulan. Ang ulan magtuy, jari magbuwa saga tinanom. Na saga daranakan ko, abila ania min kaam pasiha min pandu benal, bo ania adangan amwa iya amea mapandu benal pabalik, ahap kohe. Tauun bi itu madeom pikilan bi. Say makabawa aadusahan ang eba min kasaan na, lapasan na aadusahan inan, bombal pinehe ni demnal ka, ati taampun du padusahan na aheka. Wassalam.